Lăng hă, Grê Canada anai anai. Anai nô. Tăp tang mai. Mai villa kâo lĕ mai. Wăl tơtơ tơ gih. Lơi hĕ. Hă. Ê. Grê Vancouver anai anai. Hai đơi, pah anai rŏ. Kơ ta. Mai villa thăng yơh. Čai mai villa yơh kơ ta. Ê. Anŭn la ñu la đŭng ƀai ñu anai. Hai ơi, nằm brơi lĕ đa. Lê. Ê. Qua ngoài ơi. Ê, sek, sek. Ơ. Hai lah, anai lah. Klăm anai lah. Ơ đi. Đăp lĕ pô jing. Kara. Ui. 8 5. Djai, djai. Ui. Ui. Ơ đi. Yang Johnny tơ̆ng ƀat anai. Ơ, tui ƀing anai. Pleh yơh. Čang điêm, gra ƀuh ƀiă anai. Alơi, ơč. Kruh ta, ơi, kruh krai. Lơi. Ơi, đẹp. Soh ñu đăp đơ̆ng lĕ pơklon. Ui. Kuĕ, kuĕ, ngă sĭ kôm soh. Anai hiam hiam mă wila dor. Ui. Ui. Wăl anai rơgăp ñu. Ơ, đăp lĕ pô ñu. Kơnăm kăt ih, ngă blŏng tơ kơ. Ơi, anŭn la ñu la trả thù yơh. Đúng bài ñu anai. Ui. Lơi. Ơi. Tui đĕ. Ơ, đi. Đi, đi, đi. Ơi. Ơ, dê, kơ ta čĕ kơ anai. Hai đứa dân trên này nữa. Ôi, đi. Ui. Ôi, đê. Thôi, yơ̆ng jak anai. Ui. Tơ. Lui hĭ. Ơi. Đă kai rĕč. Seh, đăp, đăp dơ̆ng ană. Ơ, gă lĕ hai. Ơ. Ơ. Ui. Lui. Kơ anai ƀơ̆ng. Weh. Pal. Nè, nè. Đăp ah. Ê. Au. Ao, ao. Tao mă ao, ao. Ơ, ơ. Kru ta. Ơ, thôi hă ta, ƀơ̆ng yơh. Pih hiăp ñu anai hă ta.